Wala guys. Yan. Pipirituin natin siya para sa ating tokwa. Yan. Tokwa. Maskara ng baboy. Gagawin nating tokwa. Tanto. Tokwang baboy. Tawag dyan. Pwede sa pulutan. Pwede pang kain. Nagaya ka pa. Pinagaya ka pa. Pinagalaroan niya yung mangga. Yan, lagay natin ito sa sinabaw. Lagyan natin ito sinabaw guys, may buto. Kabawa ako nito. Yan guys, lagyan natin. Yan, double purpose yan guys. May sinabawan tayo, mayroon tayong tokwang baboy. Yan. Yan na guys, mainit na yung kuha natin. Yung kuha natin, tokwa. Oh, yung kanin pala daw, initin. Initin nyo na. Saksak dulo. Yan guys, ito talangsik. Ari ko. Andre, alis dyan! Alis dyan, lo! Silis. Matilang sika dyan, matilang sika. Yan guys, mainit. Akin yung ano ko, cellphone ko, kaya oring din siya. Tumatalamsik guys, sobrang init. Yan. Ayan naman guys, toko na naman. Ayan. Niluto na pala natin yung kanina. Iinitin na lang po natin. Yan guys, yan na. Yan na.